Va bene? Io del bar sono stato fare. Vieni da questo lato. Ciao. Ciao.